Líder nasionál Mari Alkatiri husu governu labele kontinua kria konflitu entre podér interorgániku. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, governu labele kria beibeik konflitu entre podér interorgániku, tanba Estadu Timor-Leste ezije órgaun soberanu haat ho ninia kompeténsia rasik. Tanba tuir nia, bainhira mosu hela de'it konflitu entre interorgániku, maka posibilidade nasaun bele monu. Alkatiri hato'o deklarasaun ne'e hafoin partisipa debate OJE 2024 iha Final Global, kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ohin ha'u-nia apelu ida para labele kontinua nafatin ho konflitu interorgániku. Ita Estadu ne'e iha ring haat. I ring ne'e ida-ida ho nia kompeténsia. Ne'e mak Estadu de Direitu. Uluk tempu imperadór sira-ne'e ne'e oin seluk. Agora, ha'u la fiar katak ita balu atu sai imperadór ka. Ha'u la fiar katak atu sai imperadór ne'e la'ós fasil. Mas tempu imperadór sira-ne'e oin seluk. Tempu agora ne'e oin seluk. Estadu de Direitu Demokrátiku é Estadu de Direitu. Ha'u lakohi ko'alia ba ema ida kondenadu ka la kondenadu. Ne'e la'ós ha'u-nia asuntu. Ne'e tribunál nian, ne'e tribunál mak trata. Prezidente nian atu fó indultu, mas ne'e prezidente nia kompeténsia, mas la'ós indultu para troka fali tribunál. Ne'e labele. Indultu viza kondenadu. La'ós para troka fali tribunál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.